Madam, Mesie, bonswar, bienveni dan sa zournal la. Somer sa edision la. Ena enn avi de fort pli an viger lor Moris ziska midi demin, e demin napa pou ena klas dan tou bann institision skoler. National Emergency Operations Command pe swiv lasitiasion de pre e apel lavizilans. Finn ena bann fineray nasional lansien prezidan de la Repiblik Karl Offmann azordi an prezans de bann manm de so fami, prezidan la Repiblik ek premie minis. An sa 13 mars 2022, Moris kit ofisielman lalis Linion Eropeenn de bann pei tier a o risk. E deor lager dan Likrenn, bann bonbardeman finn al ziska lwes lor enn baz militer pre kot Lviv. Me toudabor, sa nouvel la, napa pou ena lekol demin, swit a lavi de fort pli ki finn emet par lastasion meteorolozik de Vacoas. Minister Ledikasion, Lansegnman Siperyer, Lasians ek Lateknolozi inform piblik ki napa pou ena lekol demin dan tou bann lekol pre-primer, primer, segonder, bann lekol SEN, Special Education Needs, bann sant lansegnman teknik ek profesionel, inklian MITD ek Polytechnics Mauritius Limited ek bann lezot institision ansegnman siperyer. Demin, lindi 14 mars 2022, bann sef etablisman ek personel non ansegnan bizin al dan zot bann lekol demin, donk dan bann sant respektif. E sa kominike Minister Legalite di Zanr ek Bien-et de la Fami, an rezon lasitiasion meteorolozik ki pe prevwar dan pei ek swit a ladesizion bann otorite ferm lekol ek bann lezot institision edikatif demin, lindi 14 mars, Minister Legalite di Zanr ek Bien-et la Fami tenir a kominike sa bann linformasion la konsernan bann lakres. Tou bann seki swet oper demin bizin asire ki tou bann kondision an matier sekirite reini pou akeyir bann zanfan, respe protokol saniter, li res egalman laktialite, e li revinn a bann paran deside si zot pou avoy zot bann zanfan dan lakres, e konsey zot mintenir bann prekosion an fonksion de lasitiasion meteorolozik ki pe prevwar dan zot rezion e kontigne swiv bann konsign sekirite. Ou finn tann li, mem si bann avers finn ena dan lil antie, se bann rezion avwazinant Port-Louis ki finn pli afekte par bann avers an sa dimans. Bann larivier e kanal finn deborde e finn koz bann inondasion ek bann akimilasion delo. Bann servis irzans kouma lapolis, bann ponpie, tousala finn bien solisite pou bann evakiasion. Sirtou National Emergency Operations Command pe swiv lasitiasion de pre ek li pe apel a lavizilans. Dan tit, nou pe dir li finn emet enn avi de fort pli an viger lor Moris o komansman sa lapremidi la. Enn avi ki valab ziska midi demin. Ena bann gro lapli lokalize akonpagne bann loraz e ki pe fer akimilasion delo dan sertin landrwa. Larezion Pailles finn anrezistre 75 milimet lapli an 2 zer, swa depi 13 er ziska 15 er. Pou ena ankor gro lapli tanto, bann otorite pe apel bann Morisien a pridans, partikilie lor bann larout ek pre kot bann plas ki ena delo. Sylvana Parimamon donn nou bann detay. Parey kouma sa lazourne dimans la, aswar osi pou ena gro lapli ek loraz. Letan zordi inn koumans degrade. Komansman lapremidi, bann niaz inn vinn depi lesid e zot finn repann dan tou lil. Rezilta, gro lapli ek loraz inpe partou. Meteo inn emet enn avertisman gro lapli ki pou res an viger ziska midi demin. Ti ena enn zonn dinstabilite ki ti pe apros lil. E efektivman, azordi, sa zonn dinstabilite la, li vinn bien pre o sid de nou rezion. Nou kapav dir ke mem diran lanwit, nou pou ena touzour bann lapli ki pou modere a fort. E nou kapav dir mintnan, li pou enn tipe plis zeneralize. Donk, li pou sur lansam de lil. N'empêche que sur la parti sid mem e les e sur le plateau central, sa bann parti la, nou kapav gagn relativman plis de pli. Servis meteo konsey piblik res alabri, evit laplenn ek bann sorti an mer ek pa al anba pie kan ena gro lapli, loraz. Bizin osi pa al dan okenn landrwa a risk ek bann otomobilis bizin fer atansion parski larout glisan ek vizibilite ba. Pridans rekomande. E dan tit, azordi finn ena bann fineray nasional lansien prezidan de la Repiblik, Karl Offmann. Lames ti deroul dan legliz Sacré-Cœur dan Beau Bassin, dan respe de bann protokol saniter, an prezans de bann manm so fami ek bann personalite, prezidan la Repiblik Prithviraj Singh Roopun ek Premie Minis Pravind Jugnauth, an omaz a lex sef deta, finn met an bern drapo nasional azordi depi leve ziska kouse soley. Bann detay avek Megan Punapanaiken. Moman intans emosion sa dimans 13 mars la, finn bes kadrikolor pou bann adie Larepiblik a enn patriot. Li 11h30 kan kortez finerer pe ariv dan legliz Sacré-Cœur dan Beau Bassin, serkey Karl Offmann li rekouver par kadrikolor ek transporte par bann eleman Special Mobile Force. Lames prezide par Per Jean-Claude Védère finn deroul avek enn nonb restrin dimoun. Ti ena notaman bann pros Karl Offmann, me osi prezidan Larepiblik Prithviraj Singh Roopun ek Premie Minis Pravind Jugnauth. Karl Offmann ti swazir pou servi pei kan li ti lans li dan lapolitik an 1976. So depar yer, zour fet nasional, finn les enn gran vid dan leker so bann pros. You were a man we all loved and admired for being a role model in our family, someone that was highly respected worldwide. Je me souviens surtout d'un homme juste, droit et qui n'oubliait jamais sa famille. Sa simplicité dans toutes choses et sa ponctualité qui nous a valu parfois quelques fous rires, son sens de l'organisation et sa clairvoyance. Votre amitié fidèle et inconditionnelle va grandement nous manquer. Vous étiez une personne toujours disponible et à l'écoute des autres. Vous saviez cultiver l'amitié à merveille. Depouy la finn kit legliz ver midi 30. Andeor legliz, bann vwazin ek osi bann anonim ti deplase pou enn dernie sali a enn dimoun ki finn res fidel a limem malgre so bann ot responsabilite. C'est un enfant de Cassis, moi aussi. C'était un dimoun bien, bien sérieux, bien, bien strict. Il fallait être ponctuel, mais c'était un bon vivant. Mo admir so personalite. En tant qu'habitant de la cité Vuillemin, ça fait plus de 40 ans que j'habite là-bas. Mo trouv li un homme bien calme. Direksion Chebel pou kremasion. Dan Chebel, Karl Offmann finn gagn drwa a enn omaz de lapar lorkes lapolis ek osi enn omaz depi SMF. Shoulder! Off! Dan rezidans Karl Offmann, an sa dimans, boukou personalite finn vinn rann enn dernie omaz a sa misie ki finn donn otan a lanasion morisienn, lansien prezidan de la Repiblik, enn kamarad pou boukou, me osi enn papa ek enn granper devoue, ki finn mor a laz 81 an yer, le 12 mars. Jenny Yalapa. I, Karl August Offmann, do swear that I will faithfully execute the office of President. Avan ki Karl Offmann finn kit so lakaz pou toultan, ti ena bann lapriyer. Ti ena boukou lemosion ek zot tou ti ena bann bon souvenir de li. On a beaucoup de tendresse à penser à un père très aimant, un grand-père très aimant pour ses enfants, ses petits-enfants. Donc, voilà, très chargé d'émotions, pour vous dire très franchement, Papa était vraiment quelqu'un de formidable pour plein de choses. Il nous a appris beaucoup, la simplicité, l'honnêteté, les valeurs familiales, mais aussi le dévouement. Et papa m'a toujours dit quelque chose, Bernard, c'est important de faire, de montrer ta foi par les actes. Et ça, c'est quelque chose qui va rester beaucoup dans le cœur de beaucoup de Mauriciens qui l'ont côtoyé, qui l'ont connu. So limilite, so zanties ek so lonetete ti bann souvenir ki boukou dimoun ti pe rapel li. Plizier personalite politik ti prezan ek zot pa'nn ezite pou partaz zot santiman vizavi Karl Offmann. Mwa, mo'nn konn li kom enn manm de lopozision. Me seki mo retenir de Karl Offmann, ki finn mark mwa a tou zame, se so zanties, so sinplisite e so lonetete. Enn dimoun ki ti koni de lepok kom etan tre pros, enn konfidan de Sir Anerood Jugnauth. Pou nou ki o pouvwar azordi, nou kone ki zot konba ki zot inn fer pandan sa peryod ki ti tre difisil pou Moris, zis apre 1900, bann ane 80. Ek nou, nou pe anvi kontigne sa konba la, e ki zot, kot zot ete, zot fier de nou travay e ki nou pe kontigne travay pou anrisir zot eritaz. Nou, le pli zenn di parti, di MSM, nou, nou konn li atraver so bann organizasion ki linn fer e so parkour politik ki linn fer. Mem li pa pou la, me linn kit so legacy. Linn kontribie boukou pou lapatri. Nou ena plizier memwar ansam, enn long parkour. E sa fe tris, depar d'enn bon kamarad. Parad lapolis avek bann Morisien ki finn swiv zot finn akonpagn ansien prezidan ziska legliz Sacré-Cœur Beau Bassin. Apre, zot finn al krematwar Chebel. Sa 13 mars la, bann drapo Moris an bern. Pou onor lamemwar lansien prezidan Karl Offmann, an sa dimans, swa zour de so bann fineray, kadrikolor ti an bern lor bann batiman gouvernmanto an sa 13 mars la, e sa pou reponn a lapel biro de la prezidans yer, fer flot bann drapo morisien a mima depi leve ziska kouse soley. Sekter prive finn egalman aple a fer de mem. Se bann zimaz ki finn ramenn dan diferan rezion pei par nou bann kameramenn Venou Padegadou ek Ritesh Ozari. Ou pou kapav swiv enn emision spesial konsakre a biografi lansien prezidan Larepiblik Karl Offmann, ki pou propoze aswar lor la MBC 1, zis apre zournal televize. Dan enn kominike ki finn emet azordi, biro laprezidans inform piblik ki swit a dese lansien prezidan Karl Offmann pou ouver enn liv kondoleans dan Sir Harilal Vaghjee Hall dan Port Louis, demin, lindi 14 mars, depi 10 er ziska 17 er. Enn kominike la presize ki bizin respekte strikteman bann protokol saniter. Dan tit, nou ti pe dir li, an sa 13 mars 2022, Moris kit ofisielman lalis Linion Eropeenn de bann pei tier a o risk, enn denouman pozitif pou atir plis investiser etranze dan sant finansie morisien, seki estim bann otorite lokal. De par sa desizion Linion Eropeenn, lefikasite Moris pou lit kont blansiman darzan, li pe pran enn rekonesans internasional. Bann detay avek Abdel Bolaki. Zournal ofisiel Linion Eropeenn finn pibliye le 21 fevriye dernie ki Moris finn et retire de so lalis de bann pei tier a o risk. Sa desizion la, li pran lefe 20 zour apre so piblikasion. Ainsi, li finn rant an viger ofisielman se dimans 13 mars 2022. La Komision Eropeenn pe konklir ki Moris finn ranforsi lefikasite de so kad de lit kont le blansiman darzan ek le finansman di terorism e ki le sant finansie morisien, li pena okenn lakinn stratezik. Pou bann lotorite morisienn, sa demontre lakapasite di pei a reponn a bann norm internasional an matier de servis finansie. Li pe permet osi a bann investiser etranze pou ena rekour o Global Business morisien pou zot bann tranzaksion internasional. Ainsi, bann sekter piblik ek prive dan Moris, zot pe travay de konser lor enn stratezi pou mie promouvwar le sant finansie morisien apre sa desizion pozitiv la de Linion Eropeenn. Nou koz komers aster la, finn lans enn nouvel miz an gard a bann komersan, distribiter ek fourniser pou ki zot pratik bann pri fixe par bann lotorite. O ka kontrer, pou ena bann sanksion ki pou aplike parmi enn sispansion de zot bann permi doperasion. Bann lekip Consumer Affairs Unit depi Minister Komers ek Proteksion de bann konsomater ti lor terin lor enn baz kotidienn pou veye bien aski respekte bann reg, enn inisiativ ki viz asir laproteksion de bann lintere bann konsomater kont bann pratik delwayal dan bann komers. Lager dan Likrenn, Morisien Kevin Alagapen ek so fami bizin rant dan pei dan lasemenn. Li aktielman sin e sof dan enn lakaz dan Pologn. Bann otorite morisienn kontigne res an kontak avek bann lezot konpatriot. Lanbasader Moris dan Larisi, li res an kontak avek bann lezot Morisien ki touzour laba ek li pe miltipliye bann demars pou ki zot al rezwenn, zot al kot bann lezot frontier. Bann detay avek Candy Mangra. Kevin Alagapen ek so fami, zot an Pologn aktielman e zot devret pran lavion sa semenn la. Ena 3 er de rout de laeropor. Yer, samdi midi, ler Pologn, mo sipoze pran avion e rantre dimans matin, ver 9 er, ver Moris. E malerezman, nou gagn problem teknik dan nou avion e apre 14 er tan atant dan laeropor, zot inn deside ki avion la pa pou dekole. Donk, se konpagni aviasion inn pran nou responsabilite pou loz nou dan enn lotel ki trouv a 3 er tan de rout avek aeropor. Nou extra fatige, nou dormi petet 2, 3 er tan e avek tipti avek nou, Joey, li pe vinn vreman iritan parski li pa kone kot li pe ale, ki li pe fer. Zis pou dir zot ki nou sin e sof, nou pankor kone si nou pou gagn nou vol ou pa. Mo kone biento nou pou retourn Moris. Likrenn kontigne a et lasib bann Ris ek bann konpatriot, zot laba, zot konstaman an kontak ek bann lotorite morisien. Chandan Janki, anbasader Moris dan Risi, pe swiv lasitiasion de pre. Bann Morisien, an prinsip, seki inn kontakte nou, laplipar inn fini bouze, zot an Pologn, e il y a le cas de Misie Lacan, kouma zot kone, li inn fini retourn Moris, ena lafi Shabnam ki inn fini ariv a Varsovie, la li pe eberze par enn ex-konsil e li pe prepare pou retourn Moris. E Misie Alagapen e Misie Parfait, zot osi, zot fami pe prepare pou rant Moris tre biento. Selon li, ena ankor bann Morisien dan Likrenn e zot an kontak ek bann lotorite morisien. Pi ena bann lezot Morisien osi ki inn kontakte nou, nou advise zot ki zot bizin res an sekirite e zot pe atann le bon moman kan ena bann koridor imaniterien pou bann sivil bouze, zot pou gete dan ki fason zot kapav bouz vinn an Pologn, oubien an Roumani, oubien ayer, lerla zot kapav retourn Moris. Ena boukou bann Morisien ki inn kontakte mwa, bann fami ki inn kontakte mwa. Lefe ki ena bann sanksion, zot pa pe kapav avoy larzan pou zot bann zanfan. Epi nou, a lanbasad, nou pe gete kouma nou kapav ed zot, kouma nou kapav rod bann lezot labank, aviz zot pou zot kapav transfer zot larzan. E dayer, mem le biro di Premie Minis ena enn desk spesial ki inn mete dan High Level Committee, pe get enn tikou, pe esey swiv lasitiasion de pre. Bann otorite morisien atraver bann anbasader ek bann pros bann Morisien an Ikrenn, zot alekout ek zot pe swiv sitiasion de tre pre. E o 18em zour linvazion Likrenn, an sa dimans 13 mars, Kiev, li pe al lager, tandi ki Mariupol pe esper larive enn konvwa imaniter. Bann lafors ris finn bonbard azordi labaz militer a 40 kilomet Lviv, sitie dan lest Likrenn, pre kot lafrontier polonez e ki ti la relativman epargne par konfli. Selon Likrenn, Larisi ti bien konfirme li a lorizinn sa latak la. Nouvel letan aster la dan Moris, enn avertisman fort pli li an viger dan Moris e li valab ziska demin midi. Konverzans limidite lor nou rezion pe mintenir bann devlopman niaz aktif lor lil. Previzion pou prosenn 24 er, pou ena letan niaz a kouver lor lansam de lil avek bann gro avers ek bann loraz. Bann avers pou pli frekan dan lesid ek lor plato santral. Bann gro lavers pou provok bann akimilasion dlo dan bann larezion ki inondab. Bann avers kourt dire ek fort intansite pou kapav provok bann kri sibit ek bann monte delo pre kot bann larivier ek lezot rezion a risk. Tanperatir minimal pe varye ant 21 ek 23 degre lor oter ek ant 25 e 27 degre lor bann rezion kotier pandan lanwit ek tanperatir maksimal varye ant 25 ek 27 degre lor plato santral ek 29 ek 31 degre lor litoral okour lazourne. Divan sekter est, anviron 20 kilomet par er, li pe ranforse avek bann rafal anba bann lavers ek loraz. Lamer pou azite odela bann resif avek bann vag lord 2 met ki pou vinn tanporerman for anba bann avers. Mare pou ot demin minwi 29 ek 11h17. Mare pou bas 17h51 ek demin 6h12. Soley pou leve demin 6h11. Kouse soley demin 18h26. Sa zournal la fini isi. Madam, misie, mersi pou latansion. Pas enn bonn sware lor bann senn MBC. Orevwar.